Pa jebi ga, ja sam juče rekao, bolje da su ispali neki ukućeni po njihovu sreću, mislim na Zoricu, jer bi bilo mnogo lepše ona da izašla. U svakom smislu, ona će sad ovdje imati Mirjana torture, bar do kraja nedelje. I već sad vidim da me Zorica cima, moli me da iskuliram Mirjanu, ali pošto sam ja rekao da sam neutralan, i I don't give a fuck, pošto jebi ga, šta si hejtovao, sad se sam izbori s tim.